Ih hnoi อากาศ longx haic oc, yaauc nyei. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh nduov yie mbuo janx buonv duqv dauh hieh dungz daaih naaiv, bun yie mbuo naaiv, yie mbuo hiaangv dauh hieh dungz daaih nduov zoux mbuo nyei Yesu cuotv seix sipv, zoux mbuo nyei Christmas. Mbuo ganh dauh hieh dungz ประมาณ about nziex 300 pound เท่าไหร่, about 300 pound daaih dorngx. 140 lo daaih dorngx, 40 lo lorz 50 lo daaih dorngx. Dungz yaac ngau ngau naaiv, beu jienv bun ninh yaac ngau mv waaic naaiv. That is huge. Dungz gox, mv baac ndortv bieqc. Ndortv bieqc, geux naaiv. Ganh ninh order naaiv nyienz, ninh dopv naaiv nyienz. Maiv zuqc ndortv aqv. Mv zungv zuqc laic. Mv zungv laic aqv. This one is good shot. Yeah, this one goes. Maybe you have to get the, get your, is that where they shot him? Yeah. So Hitv liuz ninh orm super faix faix ga'naaiv. Dauh dungz naaiv, yie hnamv duqv naaiv gaux duqv wuonh. Yietc saeng lai aqv haah. Yeah, that's not big. We're talking about dungz zuiz taux rave hnangv wuonh naaiv. I think it's twice buonv daaih mv nyanc nor zuqc guangc hnangv. Buonv baac nor korv daaih. Gu'nyuoz ninh noic lorqc, noic hnangv. Ninh maa mbuo nyei. Nyanc nzengc maah. So it's gonna be, we're gonna have more than what we had last, no, it's gonna be more than that. It's gonna think like, no, it's gonna be at least 300 haaix taux. At least 300, we're gonna have those people. Cindy, that's enough. For what? It's fat. Okay, that's good. Then the kind of tone. Alright, so then the next. Where are you gonna hold it by? No, I was gonna flip it. Oh, let me cut this. Yeah, you thought my dad was gonna do it, huh? Yeah, your dad chicken out too. I've never seen a whole pig butcher before. Really? Yep. I did one time, a long time ago. Because I thought, when I got the call, I thought you guys already butchered coming through the meat. I got here. Oh my God. It's so much. Oh, that is so gross. Ninh gorngv muangx daic mienh naaic. My God. Okay. Oh. That's good. Hello. Barbecue time. Meaty. Just wait till you guys eat the meat. You're gonna love it. Nei hnangv deix gaax da'fih gitv buangv nzengc. Zuqc meih zorqv huaav deix nqaiv wuov fingx jienv laangh aqv. Yeah, it was. What did I tell you? I hate the yak meat. I don't like it. You're not gonna touch the pig, even though you don't have gloves. Ew, I know. Mom, they said you're not gonna touch the pig. Well, I don't want to touch it down there, but now it's washed. Fine. Okay. Oh, there are flies on the head. Like, probably in half. So not in half. An jaax hitv deix haav duqv lorqc. Mbuo nongc nzaeng, mbuo nongc haav mengh haav niaa. Lorz schedule daaih mbuo gaav muonc daaih liuz, dangh haav deix mbuo nongc haav mengh haav, okay? Mbuo nyei norm zuiz. Give me a bucket. Cindy, go grab me a bucket over there. Here's another one. It's just Naaiv zeiz skin, naaiv fat, pure fat naaiv, ih jaax deix gorngv naaiv cholesterol. Zuqc zorc ga'fei, hnyouv nyei mbiaangc nyei, deix meih caauv daaih ninh orv mbiaangc, mv zeiz kaav sopv nyei nyei. Naaiv ba'laqc hietv naaiv yaac kungx deix yietc ceng dongh dongx nyei hnangv. This one you have to cut a small, daaih liuz mv morngc laaix baac ninh caux jienv wuonh ninh fat cuotv ninh mbiaangc hnangv nor. Then just don't dump fat in. Fai an longc deix hmei caauv zoux hmei aqv. No, just cut it. You maaih caux jienv wuonh ninh benx hnoi bieqc nzengc mi'aqv. There's no point. Mv baac meih oix zuqc caauv nyei mv zeiz? Caauv Machine naaiv yie buatc mangc duqv nyei, mv deix naaiv daaih yie mangc wuov. $400 nyei mangc jatv nor mangc dongz aqv. Laaix taux mingh maaiz meih heuc yie longc hnangv naaic, mbuox meih. Down the bone? It's a heavy duty, yie hnangv laanh yie mangc camv nyei, mbuo gaav personal use, yie faix dongh nyei. Mbuo gaav wuonh camv nor, dongh naaiv deix morc nyei zueiz. Just cut a small piece like this, Leo. You wanna blend it, yeah. If any, a lot of fat, like, you think that cannot blend it, spoon will go. Yie lucky zuqc jienv daaih hlang nyei mv nangc dongh. Meih maiv jaav, jaav mun yaauc nyei. Maaih zueiz duqv daaih jaav mun. Enjoy my game, you. Yeah, okay, yeah. Yeah, chop it up. I want my stomach to be full and not have to eat. Huh? That Or you can use this one. You're not comfortable with this one. I don't have that problem. Good one. No, I don't either. I just stop eating. Orv buov caux orv, mbuo nyei nuqv loh, mv baac orv opv naaic maiv dungx hietv ba'laqc camv, ninh maaih orv, ninh maaih wuom lorqc. Hiuv gaav orv naaic haaix zuqc laic ni, gaav mv bieqc ndopv naaiv heuc aqv. Mv zungh zuqc yie nqa'haav mingh lorz mv buatc aqv. Yie hiuv duqv yie maaiz camv zungh hnangv naaiv dorngx yaac orv laic. Mbuo zuqc mbuox mienh naaiv deix naaiv hieh dungz zuqc ninh daaih mienh hiuv duqv maaih ndopv maaih deix jei nyei, daaih ninh mbuo buatc mbuo zorqv gaav zuqc mienh baav ninh mbuo nyanc daaih ninh mbuo buatc gorngv la'zuqc mbuo nyei la'bieiv. Bieiv caux dungz bieiv naaic mv longc. Not the same size. Dungz nyei bieiv naaic hoz mbuo. Mbuo buatc mbuo zorqv hnyouv gorngv. Mbuo win waac maaiz duqv mbuo nyei steam bun. Yeah, that's all one right here. You want these too? No, you want all these too. Mbuo mv zeiz zorpc jienv lai. Mv gorngv mbuo zorpc deic-bung. Probably go put like jiu or something. What? Maybe like jiu, jiu. Guy with your mouth, kind of like, no, not chapati, but jiu pion? Yeah, kind of those kind of pion, I think, yeah. Kind of jiu pion. Zoux an jienv saeng hlo naaic, mbuo daaih wuonh, mbuo daaih opv saeng, mbuo dangv wuov dauh wuov dauh. Naaiv gengh mv fingx aengx cuotv. Yie naaiv gengh taux cuotv take me 25 minutes. Mbuo hiuv loh, naaiv zanc yie first time naaic kuonx naaiv naaic. Mingh big five gorngv geh zungv caux zoux gong company naaic zungv haih geh taux gorngv daaih faaux dongh norm, faaux norm restaurant hiuv wuov haiz kouv kouv dien hiuv hnangv maah, slide hiuv. Naaiv mingh naaic hiuv camv nyei. Hiuv naaic, buatc hnangv nor, buatc hiuv hnangv oc, mbuo geh mv tiuc naaic ndiev naaic, zuqc maaih phone phone norm hiuv zungv haiz, haiz naaic buatc jangx maiv hiuv nor, buatc faaux kouv kouv nor hiuv. Qiex daaih, maybe 20, 15 minutes. So you cannot use an asthma pound, okay? When you have asthma pound, that will slow you down a lot. Still diabetic. Caux wuov, ninh youz caux Peter caux Mungc Bueiv geh timc. Ninh huaav 12 geh. Mungc Bueiv ninh la'geh timc ninh bung nyei, so wuov dauh geh ninh naaic geh timc henv nyei oc. So caux yie mbuo geh jienv timc ninh. Yeah, ninh zengv nyei, yeah, kouv daaih. Mingh laic geh timc fai mingh auv haic, auv mbuo nyei jauv naaic. Ninh haiz kouv yaac mv bun yie mbuo, yie mbuo daaih caqv mingh. Caqv mingh. Aa, dauh taux wuov jiex wuov, zoux jiuh wuov, gorngv zoux jiuh wuov jiex naaic. Meih hiuv nyei maaih deix naaic ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo ganh maaih maanc sueih jienv mingh, caux mbuo gaanv jienv mingh naaic, mbuo daaih. Mv baac ninh mbuo naaic, ninh geh tiuc, every morning ninh go naaic, yie dingv naaic ninh geh tiuc ga'hlen yie mbuo nyei. But then he get up early, he's like, take time and go. That's different, you know? Mbuo geh exercise geh oc, zoux kouv oc. Mingh sieqv mbuo kouv zuqc qaqv naaic, ninh naaiv daic naaiv maah. Well, still, if you run every morning, you would, yeah, you get used to it, right? Yeah. At least meih zaux muscle haaix nyungc naaic. Yeah. Okay waac, haaix zanc mbuo lauh lauh geh nzunc, geh zaux nyuiz aqv. Yeah. Maux zorqv deix bun ninh an nyungc haaix morc liuz, morc gaux naaiv deix mbuo zoux mv deix gaav longx deix waac. Mv deix naaiv morc deix mbuo caux buov hnangv noodle, noodle naaic deix.